Depuis le 18 juillet dernier, ils sont désormais 4 à la maison. Jérôme et Lucille, couple qui s'est formé lors de la saison 15 de L'Amour est dans Pré, étaient déjà les parents d'une petite capucine née en octobre 2021. Cette fois-ci, la maman a accouché d'un garçon, prénommé Adonis. Cette heureuse nouvelle ravit les parents, qui profitent de chaque instant aux côtés du nouveau-né. Ce vendredi 28 juillet, Jérôme a partagé un moment de calme et de tendresse avec son fils dans les bras. Il a été pris en vidéo et partagé sur leur compte Instagram par Lucille. Les deux parents ne cachent pas leur admiration devant Adonis. Si est-il trop mignon, surtout quand ça dort, a ainsi affirmé la jeune maman. Un constat partagé par le père, totalement gaga de son fils. Il est trop beau, s'est-il montré fier, tandis que son épouse indiquait qu'il était très grand aussi. Tu te rends compte que je lui mets déjà du 3 mois là? A alors notifié Lucille, avant que les deux parents ne soient interrompus par Capucine, réveillée et décidée à pousser la chansonnette. L'amour est dans le pré 2023, découvrez le portrait des agriculteurs de la saison 18. Une première photo à 4 dévoilée par Jérôme et Lucille. Le couple installé dans la région lyonnaise a dévoilé le prénom de leur deuxième enfant le lundi 24 juillet. À la suite de cela, ils ont été critiqués par des internautes et ont dû apporter des explications à leur choix. Des réactions qui n'ont en aucun cas mis à mal le bonheur familial. Sur leur première photo à 4, Jérôme embrasse sur le front la petite Capucine, qui a bien grandi et se montre déjà tactile avec son petit frère. De leur côté, la maman affiche un large sourire au visage seulement quelques jours après l'accouchement, tandis qu'Adonis semble faire de beaux rêves dans les bras de son père agriculteur. Jolie famille, j'aimerais vous connaître, ou puis-je vous écrire? A alors commenté avec un brin d'humour Mathieu, ancien participant à L'Amour est dans le pré, et futur père dans quelques mois. Crédit photo, capture d'écran Instagram.